Hai, saya Zahin. Selamat kembali ke Sekolah Intel. Hari ini saya akan tunjukkan kepada anda macam mana kita nak tahu sesebuah website itu responsif ke ataupun tidak. So hari ni macam aku cakap, aku akan kongsikan macam mana kita nak tahu website itu responsif ataupun tak responsif, and then apa itu responsive website. Okay, first of all, sebelum kita pergi kepada comparison antara kita nak kenal pasti responsive website versus unresponsive website. So, kita go to basic. Apa itu responsive website? So, responsive website ni basically adalah website di mana dia punya layout, dia punya komponen, dia punya content, default dia punya view design is dia boleh squeeze, dia boleh release secara konsisten tanpa ada apa-apa perubahan dari segi susunan layout, user flow. This is layout design. Okay, basically apa yang UI design buat. Sebelum aku masuk part of comparison, first sekali aku nak cerita, aku lebih kepada penceritaan. So aku nak cerita apa proses yang berlaku dalam website design untuk menjadikan website yang responsif. Basically apa yang terjadi adalah dia akan melibatkan dua stage utama, di mana setiap stage tu ada anak-anak kecil dia. Stage pertama adalah UX part. UX part di mana orang UX designer akan tentukan section apa ataupun user flow yang akan dilalui oleh website visitors ke dalam sesebuah website. Senang cerita, bila kau layout plan rumah, kau akan decide dekat mana pintu masuk rumah, dekat mana pintu dapur, dekat mana pintu bilik, dekat mana pintu jamban dan dekat mana pintu kecemasan kalau public building. Sama juga dengan website. Bila masuk dekat main page, apa pertama orang nampak? Kemudian apa, kemudian next dan apa next step orang perlu buat kalau dia nak perlu buat satu tindakan X ataupun YY. So contoh untuk website senarika ya. So dalam proses UX part, contoh dia nak buat satu website untuk unlimited graphic design, apa yang terjadi adalah UX guy akan decide section apa yang pertama. Contoh untuk real situation, real case study, website senarika, UX guy decide nak letak hero punya gambar, kemudian next kepada problem punya section, and then solution, kelebihan ataupun benefits, kemudian package, kemudian 3 simple steps, kemudian testimonials, kemudian client, and then blog, and then CTA, and then footer. So this is basically flow yang UX designer decide. Dan seterusnya, bila dah selesai kepada fasa peringkat wireframe, apa yang terjadi adalah UI designer akan buat decision komponen apa yang nak dipakai, nak digunakan pada setiap section tersebut, which is untuk desktop punya view. So contoh untuk desktop punya view, typically biasa designer akan start dengan desktop. Ada sebahagian minority designer akan start dahulu dengan mobile. Tapi kebanyakan sama ada WordPress designer ataupun custom website punya website designer ataupun app terkecuali, maksudnya ataupun yang related to website, tak kisahlah WordPress ke Elementor ke template, diorang akan start design dengan desktop. So kita consider desktop as a default view ataupun original design. Contoh untuk yang ni apa? Okay, terbaik kepada proses tadi, UI designer akan decide komponen yang nak diletak. Contoh, untuk aku akan letak satu gambar. Kemudian aku letak card. Card ini contoh untuk bahagian masalah, size dia adalah 370 x 260. And then ada 3 kotak. Kemudian ada gambar macam ni. Padahal boleh je susun gambar contohnya ini macam ni, contoh aku buat satu. So UI designer dia ada kuasa veto nak tentukan komponen yang macam mana nak diletak. So boleh je komponen yang macam ni. So ada 3 gambar. Pada 100 lebih macam tu. Okay. So dapat another version of website design. So something like this. So again macam aku cakap, dia terpulang kepada UI designer nak decide which component yang dia nak pakai. Okay. Contoh untuk kelebihan, kita decide untuk letak kotak text box dan juga gambar. And then kemudian ada package, 2 package. Satu package yang ada banyak items and then sikit items. And then gambar macam ni lagi, testimonial, this is a slider. Kemudian ada logo client, and then blog,
identity A and the rest. Okay. Selepas UI designer dah siap decide komponen apa yang dia nak pakai untuk desktop, so apa yang akan terjadi, apa yang UI designer perlu consider bila dia nak letak komponen-komponen ini dekat desktop punya view adalah macam mana rupa komponen ni nanti bila dalam bentuk mobile version. Adakah saiz dia sama macam ini ataupun gambar dia berubah? Adakah flow dia tetap sama? Komponen dia a bit different, which is text sebelah kanan, gambar sebelah kiri. So, di situ datangnya responsiveness. Di mana sesebuah website itu responsif ataupun tidak terjadi bila kita dah decide daripada awal design tersebut, which is kita dah ambil kira faktor rupa website tu bila dalam bentuk screen size yang berbeza. Contoh mobile, kita decide default punya mobile punya design yang nice, kita decide adalah iPhone X punya size, which is 360 kali height terpulang flexible, tapi 360 punya width. So dekat sini UI designer untuk pastikan website itu responsif, apa yang terjadi proses dia selepas dia dah consider komponen ini dekat desktop, dia perlu fikirkan macam mana susunan konten dan layout website ini dalam bentuk mobile version. Biasanya professional UI designer dia tidak akan simply letak komponen tu dekat desktop dahulu baru dia fikir tentang mobile. Tapi apa yang terjadi kalau professional UI designer, typical proses dalam mana-mana big company agency di Apple, Google ataupun syarikat tech yang besar-besar, mereka dah ada satu library komponen di mana dah ambil kira faktor desktop dan juga mobile. Contoh ini, size ini macam mana rupa size dekat mobile. So size untuk mobile adalah 296 x 296, compared to desktop is 369 x 369. So dekat sini yang datangnya website itu responsif sebab dia dah bermula daripada proses awal sebelum dia live dekat domain. Okay, so macam aku cakap, apabila dah selesai proses dekat desktop, kita ambil common punya proses. Dah selesai dekat desktop, dia perlu layout kan. Okay, let's say sekarang ni tak ada apa-apa kosong. And then macam mana kita nak macam mana rupa website ni kalau bentuk mobile? Is it same ataupun dia squeeze? Which is dia ada dua jenis satu responsive, satu adaptive. Basically adaptive not really good, even though sometimes it's good. Sebab kalau let's say dia adaptive, which is size dia bergantung pada size screen. So let's say kita squeeze, dia punya layout sama tapi dia ada a bit different lah, which is berterabur sikit. Sebab designer tu dia just design for homepage. And then they make it as adaptive. So rupa dia tak berapa nice dan tak berapa elok compared to macam Google punya website, Facebook punya website, which is dia dah consider mobile punya page, which is it is called responsive. So kalau kita tengok contoh ni okay, so let's say kita dah ada layout desktop and then kita decide, contoh size tag headline ini adalah 56. Sekarang ni kita perlu decide size headline untuk mobile berapa. So contoh kita dah decide size dia 32. Di sini datangnya responsif. Aku ulang lagi di sini datangnya responsif. Okay, sebab kita dah ada satu komponen khas, size khas untuk mobile. Di mana bila live nanti kalau orang tengok dekat mobile dia akan tengok view ni. Okay, instead view normal punya homepage macam ni. So senang cerita, yang decide sama ada website itu responsif ataupun tak responsif adalah semasa proses design. So sebab itu kalau anda approach mana-mana website designer, apa yang diorang akan tanya adalah mereka akan kalau kita minta design yang pelik-pelik, diorang akan cakap website ni kurang responsif, tak relevan, tak sesuai. Sebab salah satu faktornya adalah susah untuk
designer nak buat komponen untuk mobile dan susah juga untuk developer untuk develop. Sedangkan kita nak short timeline, kita nak short milestone, kita nak cepat live, kita nak launch ni, kita nak launch ni. Basically benda-benda tu yang designer ambil kira, ambil faktor. So itu yang menentukan website itu responsif ataupun tak responsif. Terima kasih sebab menonton, dan kalau anda ada cadangan untuk video yang seterusnya, jangan lupa tinggalkan di ruangan komen di bawah dan subscribe Physical Intel untuk video-video yang akan datang. Share kepada rakan anda di Facebook, Instagram dan di mana saja.